Khumulwngni IAS office ni conference hall nogo phainai 17 tarikgo chini Sri Sitini Chibrwi Mwtai, Kharchi Mwtaino twiwi Tripur Khotriyo Somajni bwkhaktwi borok taklai bo haino pandemic, corona pandemic wng tongmani bagwi taklai bo mwtai mariya, obo hai bagwi belai kha dulaijak. Abagwi borok tabuk taklai chonglaikha, chwng Kharchi mwtaio mwtai khulumlainai, phiyaba mwtai khulumlaimani loge loge borok covid awareness camp, chini awareness kaisa program khainai hinlaikha. Joto Khotriyo Somajni Moyal Chaudhary, Kami Chaudhary rok, executive member rok phaiwi 17 tarikgo Khumulwngni Nuai Auditorium o phaiwi joto Kami Chaudhary ni lukurok, Kami Chaudhary rokno vaccine naharnani, parani lukurok vaccine naharnani, test khaijaknani, anti drug awareness khainani, aboni rokno twiwi borok kok chaplainani, awareness camp khainani, campaign khainani kok chaplaikha, aboni loge loge mai phaisa joto Hangkor Chaudhary, Kami Chaudhary rokno mai phaisa charinani, ba prosad maiya, prosad charinani kok salaikha tei Maharaja no bo borok invite khailainani kok sakha, chwngno executive member rokno bo a salo awareness camp o phai manjak phainani bagwi, nini Chibrwi Mwtai ba Choddo Debta ba nini Kharchi Mwtaini dino 17 tarik, cha sal, Shonibarni salo oro Nuai Auditorium. Aboni bagwi tini oro kok chaplai tongo, JDU ni hall no preparatory committee tei nini oro kwbangma committee, voluntary committee swnamjak thana, a jagao obo haini bagwino phaimani tei abono successful khe tisanani bagwi chwng chini ADC haphang chwng chubamung rinai hinwi borokno kok rikha. Jotono hambai yapharo, puila o tinini chwng tini Kharchi mwtaino twiwi Sri Sitini theke chwng je chini bosongni borok rok choya khaui, choyaui chwng je mwtai khai phailaimani, Kharchi mwtai hwnwi chwng khai phailaimani, abono twino chwng tini oro koklam panda wngo. Chini o panda o chini borom gwnang EM Komol Koloi bo manjak thangkha. Hwnkhe phainai 17 tarikh o chwng chini o Nuai Auditorium o chwng Kharchi mwtai ni chwng oro ayojon khailaikha. Hwnkhe o Kharchi mwtai ni bisingtwi chwng chini sara Tripura rajyoni chini je Chaudhary rok tongnai, Hangkor Chaudhary tongnai, Ochai tongnai, Para Phan tongnai, chwng borok bai chwng oro o kuthum lainai, kok salainai, ebong Kharchi tai chini tradition no twi kok samani logi logi tabukni o covid ni jorao chwng bahai khe chwng sak sakno safe khai tongmannai, social distance bahai khe maintain khaina dorkar, ba vaccine tangwi chwng nahana dorkar, abono twibo chwng chini Chaudhary rok bai chwng kok salainai, ebong chini ADC ni je health department tongo, a doctor rok bo phaiwi a jaga kok narwknai. Hwnkhe obono twino chwng tini kok wnglaikha, chini abo Nuai o no wngnai program, ebong chini chwng already jotono saimanna, chwng already chini DM no bo chwng kaisa representation rwkha, je chini Sri Sitini theke je mwtai chwng je raida twi mwtai khai phaimani, a mwtai chini thanai 2 bosor doira abo hai khe chini mwtai rwjakya wngwi tongkha. Aboni bagwi chini dosa kakya wngwi bo tongkha. Aboni bagwi chwng sakha je chwng je boli ri phaimani abo to ekta osubho shoktino je jebabe rwkhaijagwi phaimani, osubho shoktino nas khainani bagwi je jebabe boli ri phai tongmani abono chwng rwna nango. Ebong abo already Supreme Court ni case ni against o jokhon, High Court ni case ni against o jokhon Supreme Court o stay rwkha, abo Mwtaibari, Matabari o haino hai boli wngphikha, phiya chini Choddo Debta ba chini Durgabari o wngliya. Chwng aboni bagwi chwng kha doui chwng chini koimung kwlai chwng DM no rwkha, bo kok rwkha, bo nainai hinwi bo abono. Haiphano chwng abo huda wngnai wngya ba boli huda wngnai wngya chwng abo to saimanya. Hwnkhe tokhon chwng alternative hisabe chwng chini je o Mongoleswari mondiro chwng chini siri sitini theke chwng jebhabe mwtai ri phaimani, mwtaino nungwi tubui chwng ba chini Kokborok montro bai chini ochai kwthar rok borok mwtaino nungwi tubui chini nokhlao mwtai ri mano. Amo bagwino chwng o Mongoleswari mondirni nokhlao mwtaino nungwi tubui chwng a jagao chwng boli rwnai dopha hamkraini bagwi. Hwnkhe ang o nungni o channel ni bisingtwi ang Tripura rajyoni chini hangkor Chaudhary, Kami Chaudhary jotono ang kha kuphur hambai yapharo. Norok jotono kaham kwrwng tongbaidi. Covid ni o jorao norok obossoi norok vaccine nahadi. Vaccine belai nahana dorkar, tamo hwnmale chini o Covid ni kunu bithi kwrwi, vaccine no ekmatro bithi, je bithi chini sako bono protirodh ni khomota chini tongo. Hwnkhe o chini 17 tarikh ni program phungni 8ta theke no chwng chengnai, 8ta theke 9ta o aro chini reporting wngnai. Aboni pore Hangkor Chaudhary rok phainai, Hangkor Chaudhary rok borokni kok narwknai, chini borom gwnang VIP ba chini bubagra song phainai, bubagra song phaiwi aphuru bo chini khalemung panda wngnai, sarigo hwnkhe chwng jotono dol khaiwi chwng prasad chalainai, hwnkhe ang nongni channel ni bisingtwi jotono no kharchi mwtaini wngwi haino hai khulumma tai kha kaphang yapharo. Nai tongnai Kok Tipra ni jara audience rokno ani bwkha thai kha kuphur yapharwi ang koyekta kok narwknai. Nwng swngmani hwnkhe samano Khumulwng complex ni je chini mwtai tongmani oro kharchini jorao oro boli rijago ba puntano. Abo to, abo chwng to aro mwtaini bepar to saimaya. Chwng kintu tinini chwng je tabuk team ba chwng ta aswk je meeting khlaimani abo hwnkhe 17 tarik chini Chibri mwtai. A Chibri mwtaini twi chini kintu meeting. Hwnkhe a Chibri mwtaini twi sana thangkha hwnkhe o kokno no sanai ang je chwng abo chini Rajmala jara pori tongnai rok, Tiprasa bongso borok rok, borok chorchani bisingtwi kingba srisiti chwng chini nana chuchu songni bisingtwi je chwng manwi phaimani khwnai phaimani abo khe chini bongso porampora chwng chini Chibri mwtai no chwng protek bosor no nini Asar maso obo hai jorao Ingraji ni taklai 17 tarik abo kharchi mwtai wngnai. O kharchi mwtai chwng bigoto 2 bosor 19 bai 20 o chwng ma rwliya. Abo sacrifice no twi kaisa kubun bosongni borok boli ri manglak hwnwi court o dakhil khaima pore chini o ban khe rijak kha. Taklai hai phano chwng abono chini aini bitti tei chwng chini je srisiti chwng je boli rwna nango ba boli chwng rwi phio, abo constitutional je right abono twi chwng taklai kaisa petition bwkha. O petition hwnkhe chwng DM no rwkha thangnai 7 tarik, chini Tripura Khotriyo Somaj ni chwng file number saisino. A jaga chwng 7 tarik je petition khlaikha abo wngkha file number 1 ni 3 TKS, hwnkhe general correspondent 2021, bini serial number hwnkhe 79/85. Date 7 tarik chwng kaisa petition rwkha DM no. O DM no chwng o petition o bahai khe rwkha. Ang ekta brief kisa risina. Pray for permission for ritually celebrate puja and annual sacrifice to Kharchi, Chibri Mwtai, goddess at Khoyerpur as per traditional custom of Tripuri community and others. Obo hai hinwi chwng petition appeal khlaikha. A appeal o chwng koyekta strong evidence bo ri khlaikha, jemon ang obono obossoi refer khaina muchungo, chini jara Tipra bongsoni borok, chwng jara kharchi mak chwng khai tongmani abono chwng mak khlaiya, aboni kotokgulo chini strong evidence tongo. A evidence rok wngkha a jaga je Tripuri ba Tripura merger with Indian Union on 15 October 1949. Chwng jokhon chini Maharani Kanchan Prabha Devi 15 October 1940 no merge khlaio India bai. Aphuru kaisa chukti tongo. Abo hwnkhe Article number 6. Article number 6 o abo poriskar bhabe rijak tongo Indian government chini je ritual, chini je riti niti, religious, everything no government, Indian government chwngno freedom bhabe chwngno sadin sotto rwi chini mani nanai. Obo hai khe chini article number merger agreement ni 6 number article number rijak tongo. Hinkhe a jaga o kok obosi sana muchungo ang je chini abo to chini ritual, chini customary law, chini everything abo chwng maintain khaimani pore chwng rokha khaimani sathe sathe even today tabuk porjonto chini Bubagrani mungwi chini Maharaj Pradyut Kishore Debbarma ni mungwi je kotogulo mondir tongmani chwng Union Territory bai jokhon merge khaio aphuru je merge khaimani a je merge khaiphuru je mondir rok tongo a mondir even tabuk porjonto mwtai rok phano chini Bubagrani mungwi se tabuk boli cho-o mwtai rok tabuk chini Bubagrani mungwi choli tongo. Hwnkhe second number chini evidence hwnkhe customary law of Jamatia of Tripuri community. Chini second evidence chwng chini petition o rwkha, community customary law of Jamatia of Tripuri community hinwi chwng kaisa aro evidence rwkha. Aroni hwnkhe chapter number 27, article number 286, clause hwnkhe C ba G ta jeta Bangla bai. O jaga clearly bhabe definition tongo court o ba customary law o ta je o Tripuri bongsoni borok rok bongni kharchi wngthung, bongni nogo kunu wathop wngthung, bongni chibri mwtai wngthung, Udi Purnima wngthung, Kosbona mondir wngthung, obo hai protekta mondir no chwng o traditional bhabe chwng pun boli rwo. Abo bai chini kaisa evidence, strong evidence chini petition bisingo. Fundamental right. Chini third evidence khe fundamental right, o jaga poriskar khe swi tongo, right to freedom of religion. O jaga tongo naidi, aro o jaga hwnkhe article number 25 to 28. Fundamental right ni article number 25 to 28 o poriskar khe swi tongo o jaga, je right, the right of freedom of religion covered in Article number 25 to 28 provides religious freedom to all citizens and ensure a secular state in India. According to the constitution, there is no official state religion and the state is required to treat all religious equally, impartially and neutrally. Abo Songbidhan ni fundamental right poriskar khe swijak tongo 25 hoite 28 ni dara o. Abo chini kaisa fundamental, chini kaisa strong evidence. Hwnkhe tei kaisa khe tongo nini article number, chwng jeta mane, verdict of Supreme Court. Supreme Court bo chini pokhe verdict rwkha, buma hai khe verdict of Supreme Court for animal sacrifice in Tripura. O jaga poriskar bo swijak tongo jara, chini Tripura o duita district o bo puja ban khlai mani. West district o hwnkhe Chibri Mwtai ar Gumoti o hwnkhe tini Tripureshwari Mondir. Kintu a jaga o 58 din, 57 din ni pore aroni je Purohit Chandan Chatterjee, bo hwnkhe already permit man paikha aro puja khainai ba mane boli khainai. Kintu chini Chibri Mwtai, orthat chini Khoirpurni Chibri Mwtai, aro khe tabukbo chwng 2 bosor koto dhore abo twi side khaimano soto chwng khe permission maya. Omono chwng taklai abo chwng chini bini ain ni force aboni bagwi chwng bono petition khaikha. Omo hwnkhe chini taklai petition khaimani bagwi. Kintu tabukbo chwng asa narwgwi tongo. Jeta chini Sri City ni bisingtwi chwng manwi tongmani abono chini DM, West ni DM chwngno permit rwnai hinwi chwng tabukbo asai tongkho. Bahai khe obo sompurno babe kaisa jati gosti ni kaisa ritual, riti niti. Hwnkhe a jaga chwng ma hwnwi asaino chwng kharchio taklai rwnai abo hai asai tongo. Hwnkhe chwng tei kaisa o kokno ang asai tongo abono, chini bisingo chwng chini kharchini bisingtwi kwbangma chini jeta bul toithong tongo, jeta Chibri Mwtai, sompurno Tipra kok bai bo Chibri Mwtai, 14 ta mwtai, abono 14 ta debota hwnwi borok abo tabuk aro chwng sai mano. Hwnkhe tei kaisa kharchi je shobdo, kharchi je shobdo abo Kokborok bai swrai swrai bai sajak tongo jete kharchi mane khorok, chibrwi ni bokhorok, orthat chini borok to tamo, bokhorokno tamo hwn khorok, hwnkhe 14 tono tamo hwn khe chibrwi, hwnkhe khorok chibrwi. Abo kuno ekta somoi abo romna di 19 er prothom dige jokhon British rok chini mwtai naina phaio, Aphuru chini British rokni loge bini official kotogulo bongni chini borok rokni bisingo kubun dophani borok bo tongo. Aphuru chini chontaino swngkha, "Abo tamo mwtai? O mwtai bumung tamo?" Hingke chini chontai rok saka aphuru a British kono je saka je omo chibrwi mwtai. Abono chwng khorok chibrwi hinwi chini borok kai, mane khorok chibrwi bolte 14 ta bokhorokni mwtai. Aro to nai di, chini joto aro pura body saya. Sudu bokhorok simi si, khorok simi si. O khorok 14 ta no khorok chibrwi hinwi man jaga kharchi wng thaka ta. Hingke chwng tabuk abono kharchi hinwi pali tongo. Bises khlai chwng abo full meaning o thangkha, chibrwi mwtai. Abo ta a chibrwi mwtai no khorok chibrwi wngkha hai khe. Hingke tai nini tai kuno.